Kan dam ṭha hna maw? An dam hna maw? Pathian lamhruainak thawngin tuzing a khuaceu dawh ah amah tlangthiang ah rak ra khomi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Nihin kan pastor, senior pastor le Pastor David Van Ceu Lian kan hmu hna lai lo. Lamhlat chungtel hna an va tlawng hna i thawngṭha an va hrawmhpi lio hna si. Le kan hnu zar i a kalmi Reverend Ngun Kham le kan church chairman pa zong dam tein an rak kan sin an rak kan phanhpi caah Bawipa sinah kan lung ai lawm. Thlacam daithlang hna hlah usih. Nihin a rak chuak kho lomi dam lo ruangah siseh, a dangdang kong ah siseh, a ra kho lomi caah thlacam daithlang hna hlah usih. Hmaizarh hinak tam deuh in amah thangṭhatnak ah kan rat khawh nakhnga Bawipa sinah thlacam daithlang hna hlah usih ti zong kha sawmchih kan in duh hna. Le CBC USA thawh lei kha van kal ṭhan usih law 30 le dong nga nih kan thawh cang. Dong 60 dong 300 leng kan um i 30 le dong nga nih kan thawh cang. Cucu nanmah tein zatuak zeizat dah kan thawh ti kha van i tuak u law. Hitin a si ahcun Bawipa phaisa hman a hauh lai caah khan Bawipa phaisa hi phaisa thiang a si i phaisa thiang a kal umnak ding kha khoika dah a kal a herh ti kha nan theih cia bantukin thaw a kan tuahmi cungah phaisa thiang a kal lonak hnga ding ca kha biatak tein ṭan la hna usih ti zong kha sawm chih le nawl chih kan duh hna. Le a zarh chiar biakinn dawh tein a kan ṭamhpiaktu hi zarhteni zan paoh ah nazi 12 tiang caan an pek i hihi thiamhlei in le an caan neih chun leng in an pek caah a tuahtu a ṭamhtu Bawipa nih thlua chuah chin lengmang ko hna seh. Hi biakinn ṭamhnak hi amah tein a si khawh lo caah cam tuak zongah hlut khawh a si ti zong kha sawm chih le thawngthanh chih kan in duh hna. Le keimah ka dir khawh hin nunphung le zatlang nih caan an van lak te lai. Le nihin cu mithar kan nei i Denmark lei in Pu Biak Ceu Nung Aibur Silia pa si zaangfahnak tein na ṭhutnak in dir ding in kan in sawm. Kutbengh in lawm hna usih. Anih hi cawnnak lei he pehtlai in Chicago ah seminar neih ding a si caah cawnnak he pehtlai in a rak ra tami si. Hi bantuk in ka miphun hawi hna sinah thangṭhat ve lo cu tiah thinlung ruahnak he na van kan fuh caah kan i lawm tuk. Na kal umnak na biak Pathian nih thlua in chuah selaw lam in hruai zungzal ko seh ti kha kan thlacamnak a si. Na cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Le nizan kha nu lei nih an tuahmi cawnpiaknak cawnnak kha tlamtling tein Bawipa nih a kan limter. A chuak khomi tampi nan si. Nanmah thawngin kannih Khrihfa hi cu thilnu theology bantuk kan si caah nanmah a cawngmi thawng khan kan sin kan Khrihfabu ah khan kan nun kan zia vialte kha a karh lai i kan dihlak tein zuhui bantuk tein zuhoi bantukin kan tho dih te lai ti ruahchannak he kan tuahmi a si caah a kai khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Kha si cun kannih ZBC cu nawlngeihnak nawlngai ai thim cangmi kan si bantukin thawhburh a dangdang zei kong vialte ah nawl ngai ko hna si. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nunphung zatlang lei zong thawngthanhnak caan te na kan pek ve ca kan i lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Pathian nih a kan pekmi kan nunphung, kan holh, kan ca, kan thuam, A tlau lonak ding caah kilvennak caah bawmtu pakhat a si hnga maw tiah nunphung zatlang nih kumkhat voikhat kan tuah tawnmi kan nunphung tharchuahnak cu hmaizarh zarhteni zanlei suimilam 6 le cheu ah khin CE mino nubu department kip i bawm in ka khin zanlei suimilam 6 le cheu ah hlunghlai tak in tuah kan i tim. Cu ahcun Lailam, hlasak, drama, debate, Lai ca biahalnak, cun van ṭha laksawng zong ah aa tel chih lai. Cun eidin caah special in sabati le sathluak zong kha timtuah a si. Cucaah cun Khrihfabu kan dihlak in kan rak i tel ding ah hika hmun in kan sawm le nawl kan i duh ko hna. Khrihfabu cu family pakhat bantuk kan si caah khika khin can pek tein Khrihfabu nih Khrihawmi paoh cu kan rian a si ve, member kan rian a si ve ti theih bu tein nan caan nan rak peknak lai kha hika hmun in nawl le sawm kan in duh hna. Cun Zarhpini khi kanmah nih nunphung tlang nih caan hman ding si caan hmai zarhpini khi mah ni khi cu dawh taktak in mah nunphung zatlang nih caan hman ni a si bantukin kan Lai thil thuam te kha aho paoh kan zapi tein kan i hruk dih hna lai. A sen, a rang, a hring tiah dawh taktak in kan rak i hruk dih hna lai ti zong kha vun chim ka duh. Mah hi kum chiar te kan thanh tawn nain nawl a ngai lomi kan tam deuh. Cheu thum ah cheukhat hi kan ngai hnga maw tiah timi khi a si. Cucaah cun tukum cu nawl ngai kan i thim hna lai. Kan zapi tein a hleicia in hruaitu upa kha nawl kan ngai lai. Pastor, deacon, department kip upa hrimhrim kha cu nawl ngai lomi kha cu a hleice in dantat nan si te lai. Hmaizarh i Lai thil aa tuah lomi kha cu nawl a ngai lomi tiah chingchiak nan si lai i cu hlei ah security nih minute 5 chung chuahter loin an in hrem te hna lai. Cucaah nawl ngai i thim ko hna usih. Nawl ngai tein hmaizarh zanlei zarhtini zanlei sunglawi tein thopuai kan hmang hna lai. Cun thaizing dawh taktak in zarhpini ah Lai thuam he Pathian kan thangṭhat hna lai timi kha thawngthanh kan duhmi si. Tampi ka lawm. Caan ṭha, caan duhnung a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah amah thangṭhat ṭi dingin caan a rak pemi hna nan dihlak cungah siseh, online in a kan pumpimi nan dihlak cungah siseh, Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim hmasa ka duh. Tuzing kan caan hmannak cu Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk lai. Tuzing pumhruaitu dingah kai thimmi Baibal Johan Thawngṭha dal 4 cang 24 nak kha si lai. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. Bawipa hmai ah kun u sih. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl a ngeitu kan biakmi kan Pathian, na min thangṭhat in um ko seh. Tuzing ni cio dawdam te na kan phanter i Bawipa kan i lawm ko. Tuzing nangmah kan i thangṭhatnak ah kan cam hmannak a hramthok a lai dong tiang na thlarau thianghlim in kan telpi law cuticun nangmah kan i thangṭhatnak ah thlarau le biatak in an thangṭhat khomi le an bia khomi kan si nakhnga ca zongah siseh, nangmah nih pumpak cio kan thinlung ah rian rak ṭuan hram ko. Kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte nangmah kut chunchan in thinak in a tho ṭhan a fa Jesuh min in thla an cam Pa Pathian. Kanmah le caan cio ah dirh khawh kan i zuam lai. Zapi tein kan dir hna lai. Khrihfa hlabu 358 in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Jesuh nih a thei ko. Mawi lawmnak, lawmnak sung nih keimah lungchung a lawmnak a um. Jesuh ceunak a lang i lawmnak a lungchung a khat. Thinglamtah caw ṭhan cang bangin ka lungcawhnak a um. Vakai lawmnak caan a tlung bang ka lunglawmhnak a tlung. Bawi lawmhnak, lawmhnak sung in keimah lungchung a lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lungchung a khat. Thangṭhat ruahchannak lawmhnak dawtnak ka lung ah a um i a duh hmailei thluachuah caan lunglawmhnak kha ka ngei. Mawi lawmhnak, lawmhnak sung in keimah lungchung a lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lungchung a khat. Sasuk nih rialti dai a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung takin. Sazuk nih rialti dai a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa. cu vawlei zawtnak fahnak ti le chum le minmei dang hmanhseh an ṭian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 30 kum rian na zeidah a dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak nang le kei ca zongah damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi a thei ah lungsia ṭhawnnak cu a cang dih. Van le zaw na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mi caw ka tei mi hna damnak autu cu zumhnak in i thleng na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puanki tong in a dam. Zumhnak in thlacam law a puan cu tawn. Lungawṭawmnak nei hrim hlah mu, ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi a thei ah lusia ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zaw na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka tei mi hna dang a phu cu zumhnak in i thleng na dam lai. Hi zaitha sung laimi unau Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thlacam. Na thinlung dihlak in au law David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin an damter lai. Jesuh min sunglawi a thei ah lusia ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zong law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka tei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i thleng na dam lai. Jesuh min sunglawi a thei ah lusia ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zong law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka tei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i thleng na dam lai. A kut cu zumhnak in i thleng na dam lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapi thlacam hna usih. Pathian Bawipa, damnak nunnak rel cawk lo thluachuah na kan pek. Atu zong ah caan ṭha na kan pek i na fale minung hi zat hi na biakinn thiang phan in Bawipa nangmah kan in thangṭhat khawh caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na thluachuahnak hi kan hmuh thiam kan hngalh thiam ahcun rel cawk a si lo. Cu chung in cun chim tlak lo tlawmpal te nihin ah Bawipa na hmaika kan rak put. Bawipa cheuhra cheukhat kan pekmi seh thawhlawm kan pekmi seh nangmah nih kan cohlan piak law na rianṭuannak caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga Bawipa nang nih thlaw kan chuah piak ko. Hmailei zongah Bawipa pe kho rih lomi hna zong Bawipa a pe cuahmah mi hna zong pek duhnak thinlung kan ngeih chin i peknak ah zeitluk in chuah um ti kha kan pemh chin nakhnga nang nih kan umpi in lam kan hruai ko tin kan nunnak kan chawn kudap in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa. Siacun zaangfahnak tein September thla chungah a chuakmi vialte nan umnak cio te khan kan dirpiak ta u tiah kan sawm hna. September thla chungah chuakmi vialte. Happy birthday. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun September thla chungah aa ṭhi-ummi vialte September thla anniversary a phan ṭhanmi vialte zaangfahnak tein kan dirpiak ta u. Happy Anniversary Day. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A si ahcun um, Bible ca ka rel ta lai i cun thlacamnak ka ngei lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun tipawng ah a ka hruai. Thazang thar kha a ka pek i a rak ka kam bantukin a hmanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muinak horkuang chungah kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na thiangṭhun le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih. Ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na hin na sermi ni sunglawi ah Bawipa hi vialte na fale hi nangmah thangṭhat dingin thlarau tirawl a thar in hrawmṭi ṭhan dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, nihin lawng si loin atu September thla chungah a chuakmi kan unau hi vialte hi nangmah nih thluachuah na pek hna an nunnak ah Bawipa kumthar na chap hna. An chuah ni ri in nihin an chuah ni thla an phanh ṭhan tiang kumkhat na chap cio hna bantukin thluachuahnak ram ah na luhpi hna i Bawipa an nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan in thangṭhat. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Salm caṭialtu nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazang thar kha a ka pek i a rak kam bantukin a hmanmi lam a ka hruai. A thuk bikmi muinak horkuang chungah kal hman ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na thiangṭhun le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmai ah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na tawih, ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai, tiah a ti. Maw kan Pathian Bawipa, na ṭha tuk hringhran. A chuah ni thla a phan ṭhanmi kan unau vialte kum khat na char hna bantukin a tangmi an nunnak vialte zongah Bawipa na biatak in cawm hna law thangṭhat nun, thlacam nun le peknak nun in na cawm hna i maw Bawipa an chungkhar ca cio le Khrihfabu le miphun le ram caah thluachuahnak phortu ah ser hram ko hna. Ngeihchiah chawva le fimthiamnak le thazaang le cawnnak in cawk khawh le thlen khawh a si lomi damnak in khahter hna law thinlung taksa thlarau damnak ṭhawnnak in khahter hram ko hna. Innpa chakthlang caah khuami caah Khrihfabu caah thluachuakmi ah ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. An hmurka in an thinlung in an nunnak in a chuakmi vialte hi thluachuakmi a si i mi sersiamtu a si khawh nakhnga ding caah Bawipa khuaruahhar taktak in hi a chuah ni thla a phanmi vialte cungah na thluachuahnak tlung hram ko seh, lam hruai hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, an i ṭhitumnak ni a phan ṭhanmi September thla chungah anniversary a phan ṭhanmi vialte zong an i ṭhitumnak in Bawipa kan Pathian nangmah nih kum tampi thluachuah na pek hna. Kum zeimawzat na umpi hna i fanu fapa thluachuah zong na pek hna i inn le lo Bawipa kan Pathian thilri ṭhaṭha thluachuah na pek hna i na thluachuah an rel bantukin Bawipa an i ṭhitumnak kum an phan ṭhan i Bawipa kum thar chungah an luh bantukin a nuammi chungkhar a ser hna law chungkhar vanram an ser cio i nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah chia in nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah chia in nangmah an hlam zungzaltu chungkhar nuva le Bawipa fanu fapa a ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa an i ṭhitumnak ni thar an phan ṭhan bantukin Bawipa a tangmi zongah lunglawm tein nuam tein chungkhar caan an hmang i cuticun fanu fapa thluachuahnak he kan Pathian Bawipa miphun caah thluachuakmi a ser hram ko hna. An nuammi chungkhar, aa dawmi chungkhar, aa theihthiammi, aa ngaithiam zungzalmi chungkhar, aa zohkhenh zungzalmi chungkhar, khuami le Khrihfabu le miphun nih bochan tlak chungkhar cio a ser hram ko hna. Ti nihin Bawipa atu thla a chuah ni thla a phanmi le aa ṭhiummi vialte an nunnak ah na thluachuahnak rel cawk lo he lam hruai hna law nangmah hrimhrim nih na cawm hna i Bawipa na biatak in na cawm hna i Thiang Thlarau ṭhawnnak in na umpi hna i nangmah sunparnak ca hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang kan i lawm. Dir dingin kan sawm hna. Tuzing kan rel dingmi cu Biathlam dal hei a si lai. Kan hmuh ahcun rel ti hna usih. Khua ka hun zoh i Zion tlang i Tuufa a dir ko kha ka hmuh. A sinah cun mi singkhat sangli le thongli an um i cu hna cu an co i amah min le a Pa min khenhmi kha an si. Tisor nganpi thawng bantuk le khuari thawng bantuk a simi aw pakhat kha vancung in ka theih. Cu ka theihmi aw cu tingtang tum thiammi nih tingtang in aw dawh an tummi bantuk a si. Singkhat sangli le thongli hna cu bawi ṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna lei khan an dir. Vawleicung in thlan a simi hna lawng nih an thiam khawhmi hla thar kha an sa. Annih cu nu he um ti loin thiang tein a ummi an si. Nu le pa sinak an hngal lomi a si. Tuufa kha a kalnak kip ah an zulh. A tang rihmi minung hna lakin khanmi a si i Pathian sin le Tuufa sinah pekchanh hmasa bikmi an si. Lih an chim bal lo, palhnak zeihmanh an tuah lo. Vawleicung phun kip, ram kip, aw kip le mi kip sin i thanh awk a simi zungzal thawngṭha a phorh i vanlai i a zuangmi vancungmi pakhat kha ka hmuh. Aw thangpi in Pathian kha ṭih u law a lianhngannak kha thangṭhat u. Zeicahtiah amah nih minung vialte bia a ceih hna lai can kha a phan cang. Tipil a sertu kha bia u a ti. Vancungmi pahnihnak nih pakhatnak kha a hun zul i minu cu a ril cang. Babilon. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan na lawm na min kan in thangṭhat. Nihin hi nangmah nih na kan serpiakmi ni sunglawi si. Hi ni ah hin na fale vialte hika hmun ah na kan pumhkhawmh i nangmah kan in thangṭhatnak zong kan thawknak in tu caan tiang ah na kan umpi ti kan hngalh cah kan lawm na min kan in thangṭhat. Kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian kan thilrit a phunphun he kan ra cio ko lai. Nangmah nih na kan hngalh dih. Nangmah ka hram ah kan thilrit hi kan rak phorh i Bawipa nangmah nih na seihnam kan hlan. Thawngṭha kan theihmi in siseh, Cathiang kan relmi in siseh, nangmah kan in thangṭhatnak hla kan saknak in siseh, Bawipa kan Pathian thla kan camnak zeizong vialte kan tuahmi hi nangmah nih Bawipa kan Pathian thlua na kan chuahpiak i kan thinlung a ritmi caah thilrit chawngtu le kan damnak a si i kan taksa pum ca zongah dam lomi hna kan caah damnak a si i cuticun Bawipa kan Pathian kan kir lei ahcun nangmah sin a rami daihnak lawmhnak hnangamnak he Bawipa kan Pathian kan chuah cio i cuticun nangmah tette ṭha kan si khawh cio nak lai kan innchung khurkhar in thawk in kan um kan kalnak paoh ah nangmah nih kan thawmh law thlua kan chuah law nihin nangmah sin in thazaang thar kan hmuh i ṭhawnnak kan co khawh nak lai kan zaangfah hram ko tiah kan nunnak he thar in na kut ah kan in chan. Kannih sinah hin Bawipa kan Pathian a ra kho lomi a dam lomi hna an um. Bawipa kan Pathian cheukhat sizung ah an um cheukhat inn ah an i thlop. Nangmah nih va leng kai hna law lungdaihnak, hnangamnak, lunglawmhnak na zaangfah hna lawng si loin an takpum hrimhrim damnak na zaangfah hna i kannih sinah lunglawm tein dam tein nangmah kan in thangṭhat ti khawh nak lai an dihlak cungah nangmah daih thluachuahnak um seh law taksa thinlung thlarau ah damnak taktak zaangfah sawh ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Kannih sinah pumh khawh loin a phunphun ruangah rian ruangah maw asiloah cun thathut zaangzelnak ruangah maw asiloah cun Bawipa kan Pathian nangmah hnu kan in chit ruangah maw a ra kho lomi kan hawile zong tampi an um ko. Hi hna vialte ca zong ah thla kan cam an umnak cio umpi hna law nangmah dawtnak aw nem tein ko au hna law Bawipa a rauh hlan ah hin nangmah ka hram ah an rat i lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat khawhnak lai an um an kalnak ah nangmah nih hnukdok hna law lamhruai hna law nangmah lei in kir khawhnak lai kan zaangfah ko tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian khualtlawng lamli vialte ca zongah thla kan cam. Kan rianṭuan hawi simi kan senior le youth pastor zong Bawipa hmun dang ka dang ummi state dang ah pumcawm in Bawipa rian a ṭuan cuahmah mi hna zarh an hmanpi hna va umpi hna law himdam tluang te le hlawhtling tein kannih sinah an hun phak khawhnak lai zong an cah thla kan cam i midang dang khualtlawng lamli vialte an umkalnak umpi hna in lunglawm tein kan sin an phak khawhnak lai an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian culawng si loin hmundang ka dang ah pumcawm kawlhawlnak ah Bawipa rian a ṭuan cuahmahmi hna, ar a zuami hna, sushi dawr ngeimi, thingthei atmi vialte an dihlak ca siseh, Bawipa kan Pathian Khrihfabu hika lam naih ah a phunphun in pumcawm kawlhawlnak rian a ṭuanmi hna, dawr a ngeimi, restaurant a ngeimi, laundry a ngeimi hna siseh, zungthiam zathiam in pumcawmmi, online zong in Bawipa thil zuarnak in pumcawmmi vialte, company rianṭuanmi vialte kan dihlak hi nangmah nih thlua kan chuah law kan um kan ṭhutnak ah hin nangmah fa kan si tette kan khaan khawhnak ding ah le Bawipa kan Pathian himdam tein kan cawl kan cangh i cuticun Bawipa na sunparnak kan langhter khawhnak lai le hlawhtlinnak zong kan hmuh i ṭha chin rel zia kan thiamnak ding ah nang nih kan zaangfah ko na thluachuah kut kan dihlak cungah samhram ko tiah thla kan cam. Bawipa sianginn a kai liomi kan fanu kan fapa vialte Bawipa kan Pathian elementary in college university tiang Bawipa an dihlak cungah nangmah daihnak um sehlaw fimthiamnak nangmah nih chap hna cathiamnak pe hna nawlngaimi siter hna Bawipa kan Pathian cu tite cun him tein zohkhenh hna law an cawnmi fimthiamnak hi Bawipa a zik an phak tiang nangmah nih thlua na chuah i cuticun degree ṭha ṭha he a kan awnpiak i na sunparnak langhtertu le ram le miphun ca bochan tlak fanu fapa an si khawh nak lai an caah thla kan campiak hna. Khrihfabu pi kan i hruihruainak ah Bawipa nangmah nih EC tiin le Bawipa kan Pathian Chat Council bupi tiin i hruihruainak kan ngei. Board le ministry phunphun in cawlcanghnak kan ngei. Bawipa kan Pathian nihin tiang lam na kan hruai kan i lawm tuk hringhran. Nangmah nih kan pahrang cio hmang in kan hmang law minung ca si loin Bawipa caah rian kan ṭuan ti kan hngalh bu tein teimak cu in rian kan ṭuannak ah kanmah le ṭuan awk cio simi kha hlawhtling tein kan ṭuannak thawngin Khrihfabu pi hi a ningpi in dawtnak in a ṭhan i na sunparnak langhtertu kan si khawhnak dingah kan funtom law thlua kan chuah law kan celh lomi hneksak tukforhnak vialte kan teipiak law na sunparnak caah Khrihfabu hmang hram ko kan dihlak hi kan hmang law thlua kan chuah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan ram lei kong kan ruah tikah kan ngaih i chia zei hlei kan lak khawhmi um lo na sin te ah kan au kan zaangfah cang ko Bawipa kan Pathian hi ralkahnak le thisen luannak le teiphu i chamnak le i huatralnak vialte hi a dih i phungṭha uknak phungṭha federal democracy taktak kan hmuh khawhnak ding ah a rem na ti ning in nangmah nih rian na ṭuan i a rauh hlan ah kan ram daihnak kan hmuh khawhnak lai na sinah thla kan cam i hartong vialte a bik in tilian ruangah inn lo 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 in le rawl ei awk ngei huaha lo in ummi hna kan ram chung mi harsa vialte caah Bawipa thla kan cam i an dihlak cungah nangmah thluachuah van luhnak um ko seh tiah thla kan cam. Hi US rampi zongah Bawipa ṭotho ruang le tilet ruangah Bawipa harnak a tongmi minung tampi an um tiah kan theih cu vialte hna zong nangmah nih umpi hna law chanhchuah hna law nangmah daihnak an cungah um ko seh. Bawipa kan Pathian hi rampi zong hi nangmah nih thlua na chuahmi ram a si. Nihin tiang thlua na chuah caah kan i lawm. Hmailei caan zong a thlua chuah law a ra laimi November thla ah thimnak zong a um lai i cu tikah nangmah nih chiti na thuhmi president na kan pek i cuticun hi rampi siseh vawlei pumpi daihnak ding tiang zong in a kan hruihruai khotu president ṭha zong nangmah nih na kan zaangfah ding tiang zong na sinah thla kan cam. Kan pumhnak a tang rihmi hi na kut ah kan in chanh. Na salpa hmang in kannih sinah thar in i phuang. Nangmah thangṭhatnak hla kan saknak in a thar in kan sinah i phuang. Zeizong vialte nangmah duhnak bang si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan nunnak hi chia le ti le ni a kan den tawn. Lungdong le vansang in kan um caan a tam. Sung le zatla kan tonmi ngaihchiat le harnak hna hi thlarau thazaang kan laknak ding an si. An si. Bawipa a bochanmi cu thlarau thazaang an la tawn. Tukforh thlichia ti le cu an thazaang laknak a si. Thazaang thar kha an chuah i a sang chin ah an zuang. Vansang a mupi bangin an zuang. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzing tuchun a tlangthiang ah mipum in online in amah thangṭhat dingin Bawipa hmai ah a chuakmi fanu fapa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzing September thla a donghnak ni 20 in ni 9 hi mah ni khat te lawng hi si. Zeitik hmanh ah kan phan ṭhan ti lai lo. Mah ni khat te lawng hi kan ngeihmi a si. Cucaah kan ngeihmi ni hi a sunglawi tuk hringhran. Pathian bia chung ka luh hlan ah ka sermi pakhat ni te ka hun chim ṭhan ta ko lai. Zeicahtiah hi bantuk ah hin kan chim lo ahcun caan dang kha kan ngei ti lo. Hi bantuk ah hin tenh lo ah hin cun a dang kha caan kha um kho bak ti lo. Cucaah ka sermi te ka hun tenh ta ko lai i ahohmanh cu kan hnursuang hna lai lo natein keimah pumpak personal feeling ka sermi te kha si ko lai. Pakhatnak ah ka chim hlan ah lawmhnak bia ka hun chim ṭhan ta duhmi cu atu nai i Silia pa kha Silia pa kong kha si. Pu Biak Ceu Nung Aibur kan unau Silia pa si Denmark Copenhagen khua um si. Copenhagen i airport pawng te a um. Copenhagen hi amah lawnglawng hi um ahohmanh um lo. Laimi vialte kha khi khua dangdang an um dih. Nikum CBC USA MC retreat kan tuah lio ah khan kan tuahmi kha Copenhagen khua chung a si ca khan Laimi dang vialte nih khan an kan take care kho lo i amah lawnglawng hi si. Kan ṭhutdirnak zeizong vialte kha amah, amah nih tawlrel dih. Pastor Denmark i pastor pawl kha pali panga lawng kan sin an ra kho. Cu hmanh cu khua vei khua dang in suimilam pathum pali hna motor in an rak mawngh, vanlawng hna in an rak zuang ve. Cucaah amah kha airport pawng te um si biatak tein a kan take care tu si. Keimah zong hrimhrim kha ka rak kir lei ah Oslo in zan ah airport ka rak phan i ka vanlawng kha delay si tikah khan a tuahnak kha delay mi kha vei update tuah ṭhan a hau. Update tuah ṭhan a hau tikah khan ka, ka phone ah khan internet internet kha a kal kho ti lo. Ka buai cang i zan ṭimpi ah an inn ah ka kal i hna ka va hnawh hna. Ka it beh. Ihnak ka ngei ti lo i an ihkhun tang ah ka it. An nuva in an nu hi aa ṭhai kha si, aa ṭhai pa a fanu aa ṭhai kha si. Cu fakpi biatak tein a kan zohkhentu an si. Cucu ka chim vai phundang si seh law ka chim duh taktak mi cu atu a ratmi hi Chicago ah conference a ra i neuroscience in PhD a tuahmi si. PhD a dih cang, thesis a sami cang i lu chinchin ding te lawng tang. A rian vialte dih dih cang. Neuroscience in PhD a kaimi si. Neuroscience cu thluak lei si. Thluak lei si i ani cu doctor lei khi si loin thluak hi zeitindah a um i zeitindah a rawh ning si, zeitindah a ṭhan ning si ti kha research a tuahmi si. Doctor vialte a cawnpiaktu khi si lai. Nan fiang ko lai tiah ka ruah. Neuroscience in PhD latu si caah research biatak tein a tuah i thluak konglam kha biatak tein a cawngmi si. Cucaah kan miphun chungin kum no tein nupi le fa he hi bantukin neuroscience in Denmark ram ah PhD degree a kan lakpiak ding hi a sunglawi tuk. Zangfahnak tein kan kut beng piak ṭhan ta usih. Congratulations, Sidia pa. Kan i lawm, Bawipa nih in hmang chin ko seh. Kan i lawm tuk ti kha chim ta ka duh. Cun ka tenh ṭhan duh rihmi cu u le nau hna kan zoh lengmang hna i Facebook ah hin cun hopo hi kan i tong dih ko. Kan i tong dih ko. Cu ahcun zaangfahnak tein rawl nan chuangmi, nan eimi pawl kha fakpi in nan rak post lengmang i live hna nan rak thlah lengmang i nan rawl thaw taktak nan eimi nan ei liomi hna nan chuangmi te hna vei live in nan rak post lengmang mi kha ka zoh lengmang i hngar cu nan um bak ve ko. Cucaah officially cu si lo natein kan ram lei in kan CDF pawl nih rawlṭam in ummi pawl nih hin zaangfahnak tein rawl nan eimi hna kan post piak ti hlah u law tiah request an rak tuah. Mah cu anmah pumpak zong cu si ve ko lai natein ramlak ah nithum nili chung pawṭam rawl ei loin raltuknak ah an um tikah an cantuai te hna an phone khan he zopa tikah an hei hmuh tikah khan an pawṭam kha a zual chin rua. Mah kha cu phundang va si ko seh law phundang va si ko seh law rawl nan chuangmi cun nan eimi vialte pawl kha family record nan tuah i ṭha tein video kha i zai u law nan family record te khan chia ko u law nan siaherhmi tu kha hei kua ko u law vawlei pi thei in cun kan i post lengmang mi kha keimah personal feeling in cun ka lung ṭha deuh lo i mah te kha ke he chim sawsawh mi si ahohmanh cu kan hnursuang bak hna lo. Ah mi a ṭha ko nan ti si ahcun ka hrawm ve ko la. Ah mah cu kanmah kan right si, kanmah duhning kanmah duhpon kan tuah ko lai, ahohmanh i thlak lo nan ti si le a poi hrimhrim ve lo. Mah cu personal right te ka feeling te kha ka hun chim ta sawsawh mi si ti kha nan ka theithiam ding ah hun chim ta ka duh ko. Tuchun hi Kan dihlak in Pathian biak dingah kan ra, thazaang lak dingah kan ra i ka siaherhmi te hung tenh rih ka duh huaimi cu kan i pumnak program kan hmanmi hi request nan tuahmi tampi kan hmu ko. Worship committee nih worship order kan tuah i kan i pumh ning cang caan kan hmanmi kan hun sersiammi bulletin kan hi ṭialmi vialte pawl kha nan siarem lomi tampi a um ti kha kan theih ko. Request nan rak tuahmi zong tampi kan hmuh ve ko. Worship committee zong nih hin kan i ruah ve ko. Mah kha fakpi in kan ruah ko ti kha chim ka duh i cucaah zaangfahnak tein hi cu zeitindah Thiang Thlarau a tlak khawh lai, zeitindah Pathian biatak in kan ṭhan khawh lai ti hi kanmah zong nih cun fakpi in kan i hmaithlakmi a si ve ko caah kan tuahmi vialte kha hrawh duh le hral duh le doh duh ah khan a si hrimhrim lo. Cun kanmah sirem ning in kan tuahmi zong cu si ve lo i kanmah diriamnak menmen in tuahmi si loin worship committee minung pali panga kha ṭha kan i ceih lengmang i kan rak chuah tawnmi a si caah khan kan theithiam hram u law nan duhmi Bawipa hna tlak ahcun a tling ko lai. Pakhat hnu pakhat ai thleng lengmang ko lai. Thil hi vawlei cung hi ai thleng lengmang ko. Tlawmpal zong ah a rak i thleng ko lai, thleng lo zong in um rih ko lai. Zeitik tiang dah si lai ti hi ahohmanh nih theih khawh a si lo caah hin kan program zong siseh, kan cawlcangh ning, kan rianṭuan ning zong hi ai thleng pah lengmang ko lai i cun rianṭuantu zong kan i thleng lengmang ko lai. Cucaah hi thlennak hi cohlang cio ko u law kan tonmi te le kan hmuhmi te hi kan hmanmi paohpaoh te hi lunglawm tein cohlang cio u law caan tawi te chikkhat te suimilam pakhat pahnih te kan rak i pumnak ah hin zeitindah Bawipa aw ka theih khawh lai ti le tu hi ai hmaithlak u si law complain nak lei tu kha si loin nan siremnak hi ti deuh si seh tiah nan ruahmi kha cu kan cohlang bak a ṭhami si. Kan i lawmpi hna, kan i do ve bak hna lo. Cucaah kan pumpak cun kan duh ning kha ai dang cio lai, kan hmuh ning zong aa dang cio lai. Cucaah zapi huap in hi ti deuh in siseh tiah rak timi pawl kha lunglawm tein cohlang u si law lunglawm te a zeiti le a si zong ah khin zei bantuk in caan kan hman zong ah khin lunglawm tein cohlang u si law biatak he thlacam bu tein Pathian hmai ah hin ra chuak u si law zeitin dah Bawipa aw ka theih khawh lai ti le tu in thazaang la u si law i hmaithlak hram hna u si ti zong kha Bawi Khrih min in sawm ka hun in duh hna. Tuchun ah hin kan i ruah ṭi ding, thazaang kan lak ṭi ding ka duhmi hi cheukhat nih cun catlap kha nan hmuh men lai. Hi hin ka ṭial i mah khakha mi tlawmte sin lawng a phan. Nan dihlak sinah a phan kho lo i cucu keimah tlamtling lo a si. Nan dihlak sinah phanhter ka duh ko na tein a phan kho lomi tampi um ko lai i sihmanhsehlaw a phanh lo zongah khin tuzing Bawipa nih a kan pekmi hi bia te hi Nehemiah kong in thazaang la u si ti hi ka duhmi a si. A bikin tuzing ah hin Bible cacang pakhat lawng te cun ka rel lai lo i Nehemiah cauk chungah khan a ngan pakhat a hme pali, cun a ngan pahnih a hme pahnih pathum, cun a hme 17 18, cun a ngan pali a hme 16 17 te pawl khi a rak si i mah chungah cun a tlawmpal te pakhat pahnih tein ka hun rel ta tuah lai. Hika hi Hi bia cu ka theih tikah ka ṭhu i ka ṭap i saupi ngaihchia in ka um i vancung Pathian hmaiah khan rawl ul lengmang le thlacam lengmang in ka um. Vancung Pathian hmaiah rawl ul lengmang le thlacam lengmang in ka um ee a ti. Cun a ngan pahnih a hme pathum chungah hin Siangpahrang cu zungzal in nung ko seh. Ka pupa hna thlan, thlan umnak khuapi cu a rawh ko i a kutka hna cu mei nih a khangh dih hna tikah hin zeicahdah hmaichia loin ka um hnga tiah ka ti. Cun a ngan pahnih a hme 17 18 zong ah hin kannih nih ningzah hmaichiat kan in ti nakhnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu remh hna u sih tiah an tiah ka ti. Cun ka Pathian kutka cung i ṭhatnak caah a ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi hna a chimmi bia hna kha annih cu ka chimh hna. Cun annih nih an i thawh i, Tho u sih law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an i ṭhawnter. A ngan pali, a hme 16, 17. Cu ni thawk cun ka tang i rian a ṭuanmi hnarcheu lawng nih khan rian taktak cu an ṭuan i hnarcheu nih cun thir ngaphaw angki kha an i aih i an fei le an phaw le an li kha an i tlaih i tlaih in an dir. Cun vampang remhnak rian a ṭuanmi hna, a ṭuanmi Judah mi vialte kha bawi hna nih an zoh hna. thil phormi hna nih kut khat in an thil, an thil kha an i tlaih i kut khat in an hriamnam kha an i tlaih. Hihi tuchun caan ah kan i ruahṭi ding ka duhmi si. Nehemiah hi Assyria siangpahrang kuttang Susa khua chungah siangpahrang inn ah hraiputu a si. Hraiputu, siangpahrang hraiputu a si i siangpahrang hraiputu cu zeitluk in dah a tha dam lai ti khi ruat tuah ko. Siangpahrang inn ah cun thlanhripi peihnak zong um lo, lungretheihnak zong um lo, tihal rawlṭam zong um lo, dai tein nuam tein a ummi khi a si. Thinphan thlalaunak zong um lo. Siangpahrang inn ah cun nuam tein khua a sami khi a si. A ṭuanmi rian hawi cu siangpahrang a luh chuahnak a ṭhut tawnnak cabuai ah khin siangpahrang pa a rak ṭhu lai ti ahcun hraite khi ti, ti, ti din awk hraite kha a rak i put i a chiah. Siangpahrang nih a ṭhu i a ṭhut chung vialte a ding i a thawhtak hnu ah hraite cu a fim ṭhan i chia ṭhan. Mah ti lawng cu rian si. Rian vialte lakah a fawi bik rian a si lai ti u si law kan palh hnga lo. Security rian hman khi a har deuhmi si. Security rian cu an ṭhu sawsawh ko tiah ma ruat lai u cih. Ṭih a nung tuk khi. Zeicahtiah miṭhalo nih meitha le an rat si ahcun a thi hmasa ding an si. A leng i kan security pawl he khan an i khat bak. Thinphang thlarau in lungrethei in um ding khi an si. Ral a umnak hmun ahcun, ral an hrannak hmun ahcun security pawl caah hin ṭih a nung bakmi a si. Ka thi lai ka nung lai zeitik ah dah mifir le lainawng le demia an rat lai i an ka thah lai, an ka doh lai ti khi a ruah zungzalmi an si. Ṭihnung ngaingaimi rian a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang hrai putu hi cu tuak nan mithlam i suai u law a tha cu a va dam taktak ve. Tha dam taktak khi a si. Amah caah lungrethei ding um lo, ngaihchia ding um lo, thinphang ding um lo. Retheihnak ding zong pakhat hmanh khi um lo. Nuam tein dai tein ummi khi a si. A nupi le fa ca zongah lungrethei ding um lo. An eidin caah bill pek ding zong zeihmanh lungrethei ding khi lungrethei pi ding a um lo mi khi a si. Kha Nehemiah le a chungkhar ca cun inn ah an rian te kha nuam tein an ṭuan ko lai i a fale zong siangkai ding siseh a thlah don ko hna lai hnga. Tuak hmanh u law hi nakin rian a fawi deuhmi le a nuam deuhmi a ṭha deuhmi a va um ti hnga maw? Siangpahrang inn ah a va si chap ve huai. Tuak hmanh u. Cu bu in Nehemiah cu zeidah tuah? Cuticun a ṭhu sawsawh ko maw? Keimah le ka chungkhar caah cun tiah nuam tein cuticun a um peng ko maw? Zeidah tuah? Thawngpang hlat cu ka miphun, ka rammi zeidah an tuah, khoika dah an um, zeidah an lawh ti khi a hlat peng cu, hlat peng. Kei vial cu kei le ka innchungkhar cu ka hin kan um ko i kan zeihmanh puai lo nuam tein khua kan sa kan zeihmanh a ti lo zeihmanh kan tuah ding um lo tiah hnangam tein um maw? Um lo. Cucaah tuchun ah hin kan nih vialte zong nih hin ah thawngpang kan hlat lengmang cu mu. Khua le phone chawnh kha nan dai lo nan cungah ka lawm ko. Zeidah nan lawh tiah Rengkun umnak, Kalaymyo umnak, Hakha umnak khuate hmun kip ka kip ah headchat tiah phone nan chawnh lengmang hna i zeidah nan lawh ti kha nan chawnh lengmang hna i chawnh lawng si loin zeidah nan herh ti zong kha an herhmi kha tuahpiak an si fawn i cheukhat a dam lomi vialte cu atu ahcun Hakha lei ah, Rangoon lei ah, Mandalay lei ah i piak khawh a si ti lo caah kan dihlak hin Aizawl, Delhi kan panh dih cang. Kan ram dirhmun ruangah a hung si ti kha kan ram sining he hun tahchunh ahcun tu lio i Nehemiah le Judah mi pawl an dirhmun he khan tahchunh ahcun kan i khat bak si kan i dannak um lo. Kan i khat bak. Hi dirhmun bak hi a phan ve mi kan si. Cu chungah cun Nehemiah hi ka uar bak, uar bak. Rawl a ul cu a miphun caah a ṭap bak cu. Ka ṭap i rawl ka ul i vancung Pathian sinah thla ka cam ee a ti cu. Cucaah u le nau hna, Nehemiah hmanh nih hin siangpahrang inn ah dai tein um ko bi, lungretheihnak le thinphannak le ngaihchiatnak le khuaruah ding zong tampi a ngei lomi Nehemiah cu rawl a ul hi, thla a cam hi, rawl ul in thla a cam lawng si lo, a ṭap hi, ṭah bu bakin ka ṭap i ti hi. Cucaah u le nau hna, kannih cu atu hi kan dirhmun hika tuak u si law, kan dihlak in kan i khat dih. A thiam hlei, a rum hlei, a nge hlei, a ṭhawng hlei, a fim hlei, a tikho hlei kan um lem, kan um lem lo hi. Kan dihlak in kan khuasahnak, kan khuasaknak hi kan i khat dih ko. A tlawmpal te lawng khi kan i dan, kan i dan cio khi a si. A bank ah phaisa a chah deuh le a tlawm deuh lawng khi kan, kan si ko. Lungretheihnak kan ngei tuk hraw lo. Thinphang ding zong kan ngei tuk hraw lo. Kan dihlak in zingka thaizing cawn ni khan ni in cawn rian ah kan i thawh huai cang ko lai. Cheukhat cu tuzan le pum dih bakin inn nan ṭin lai i inn ṭin bakin a thil ai thleng lai i rian ah a lan cawl ding zeimaw zat nan um kha. Poi lo e, poi lo. Nan rak i pumh ta i za ve ko. Pum lo ngam sam in cun nan siarem ve lo i pumh lo bakin zarhpini ah a ṭuanmi zong cu nan siher tuk ko bu ah nan ṭuanmi si kan i theihthiam ko hna. Pumh nan duh tuk ko nain rian kha nan hmuh khawh ti ve lo caah nan duhmi rian chungah nan luh khawh ve ti lo caah nan rian chuahtak in rian dang i ṭhial ding kha le a har ve caah Bawipa nih in theipiak hram ko hna seh. Nan sermi nan lung ṭhat lo bu in pum lo in rian ah nan va lu zong kha kan siher ngai ve ko. Nanmah zong siher bu in nan ṭuan ve ti cu kan in theih ko hna. Bawipa nih na sihernak a theih ko. Siher taktak na si ahcun na sihernak kha Bawipa nih a theih ko. Bawipa kut ah pe ko. Bawipa kut ah pe ko usih. Nehemiah hi Bawipa kut ah a pek bak hi. Bawipa, kei cu siangpahrang inn ah hrai ka putu ka si i siangpahrang hrai a fimtu le a a zohkhenhtu lawnglawng ka si. Siangpahrang inn ah dai tein ka um hi sihmanhsehlaw ka miphun ka ram cu a rawk cang. Jerusalem kulhnak vampang vialte a cim dih. Jerusalem khua meiduah a si cang, vutcam ah ai chuah. Bawipa, a si kho ti lo ee, remh ka herh ko ee, a ti. Sertu vancung Pathian sinah thla a cam hi. A thlacamnak aw hi Bawipa nih a theih ti cu a fiang bak cu. Nehemiah nih minung sin a thla a cam lo, siangpahrang zong a hal lo hi. Siangpahrang sin ah va luh in siangpahrang pa ka miphun ka ram meiduah a si, vutcam ai chuah. Jerusalem khua kulnak vampang a cim dih, rem ke her tiah siangpahrang sinah a va hal lo. Sertu vancung Pathian sinah a hal hi. A hal sawsawh man si lo, a mitthli he ṭangcum bakin rawl ul in siangpahrang sinah a va hal hi. Siangpahrang nih a theihpiak tikah siangpahrang nih a theihmi hi a ruang a um cu aa sehchih i nunnak thleh dih in kehkuai nun in vancung Pathian sinah a hal tikah Bawipa nih a theihpiak i Bawipa nih direct in siangpahrang thinlung ah rian a va ṭuan tikah siangpahrang pa kha Bawipa nih a va chimh cang. A hmai ah kal i Bawipa nih a va chimh chung cang kha siangpahrang pa Nehemiah khi rawl ulh in ṭah bu in ka sinah thla rak cam i a hmai a chia cang khi aa nuam kho ti lo khi kha va zohkhenh aw hrang in va ti lai ci Nehemiah khi va hro lai ci aw nem te na va chawnh lai mu a duhmi na va tuahpiak lai mu tiah Bawipa nih hin siangpahrang thinlung ah rian a va ṭuan i siangpahrang nih aa thawh i va kal i ah Nehemiah na zei dah ti tuzing cu dah ngai na hmai pan lo e tuzing cu dah ngai na hmai a chia pah ko e na hmai a chiat le na hmai pan lo hi A sawsawh a si lo. Chunglei bak in a rami a si. Na zeidah ti hun chim tuah ti ko. Bawipa zei ruang dah ka hmai chiat lai lo. Zei ruang dah ka ngeihchiat lo ka ngeihchiat lai lo e. Ka miphun pei harnak chung an um cu. Ka miphun pei rawhnak chung an um cu. Jerusalem kulnak vampang pei chim dih a si cu, a cim dih cang cu, zeitindah daite cun kum khua lai ti. Rem na duh maw? Ka duh e, va kal va remh ti ko. Tuak hmanh u. Fawi tuk in khon a pek ko cu, khon pek ko cu. Nannih zong cio kha nan rianṭuannak ah thil pakhat nan ton tikah cun nan supervisor le manager nan va chim hna tikah ah supervisor boss ma cu ka si na va ti ah khin na li le na ah sorry na li na li le na hrok cu na chim cu si lo vei a hman mi te kha na va chim na chimmi bia khi ka ti mi si lo na holh kha broken broken holh in na va chimmi kha boss na va timi kha a rak theih cang. Zeidah duh ti hi a rak kan theihpiak cang cu. Na duhmi na va chim tikah va ṭinh an i ti ko kha. Fawi tuk in va ṭin an ti ko kha. Rian a ṭuantu cu Bawipa a si. Nangmah holh na va thiam ca khin si lo cu. Nangmah nih convince na va tuah khawh na va chim khawh ca khin si lo. Na Bawipa nih an dirpi ca a si ti hi philh lo ding. Bawipa nih an dirpi ca atu bantuk dirhmun na phanh kha a si ti hi philh lo ding. Cucaah a karlak cu hun ten ta hun ten ta ko ning law aa pehtlaih lo pi in aa pehtlaih lo pi in company a ummi vialte rianṭuanmi vialte interpreter ṭuanmi vialte company a supervisor line leader manager ṭuanmi HR ah human resource ah ṭhumi zeimawzat nan um khawh men kan i theih bak hna lo mah cu kei kanmah tlamtlin lo si company ah HR ah ṭhumi supervisor line leader hna ṭuanmi kha nan thawngpang ka theimi um cu nan minung kha nan zohkhenh hna lo cu nan hro hna cu Bawipa nih hi bantuk hi ah hin holh a thiam lomi ke minung pawl zohkhenhtu dingah Bawipa nih human resource a rak ka chiahmi si ti ka thei loin na hro hna cu kanmah lila bak kan si cu Zophei pa lila bak Lai pa lila bak nih na kutang ah ṭuanmi employee pawl kha bawmh ding kha bawmh loin nan hro hna cu nan bawmh duh hna lo cu a pawi taktak ka timi si. Voikhat cu pakhat ka sin ah ra i ca rak ka tuah piak ta law ka ti. A tuah tuah piak dingmi ca ka zoh i keimah nih tuah phu khi tuah phun khi a si lo human resource nih tuah phun a si. HR nih tuah phun khi a si i ah mei hi hi keimah tuah phun si lo ee. Va kal law HR ah khan mei hi bawm ka herh va ti law anmah nih fawi tein an i tuah piak lai ka ti. Ka kal i Laimi an si i Zophei a si le dangdang si cu ka chim ti lai lo mu Laimi a si i bawmh ka va hal e ti. Ka thiam lo nangmah te vai tuah a ka ti e ti. Ka tuah kho lo, ka tuah kho lo, ka thiam lo, nangmah te vai tuah a ka ti e ti. Zeitin ka tuah ti lai? Sia cun mirang pa maw, minak pa maw, an um kha va bawh ko law, anmah sinah khan va hal hna law, fawi tein an i tuah piak ko lai ka ti. Nidang ah a va kal i mirang pa maw minak pa dik a va panh i zangfahnak tein mah te hi ka tuah piak ta ti fawi tuk a rak tuah ko. Nan pemh cang maw? Ka chim duhmi nan i fiang maw? Thil a sining bak a si cu. Cucaah ka miphun hawi ZBC member cu nan si lai lo tiah ka ruat lo. Bu dang nan si ko lai. Chin miphun cu nan si bak. Nan si bak. Chin miphun nan si bak. Cucaah online na ngaimi vialte zaangfahnak tein Chin miphun vialte supervisor ṭuanmi, HR ah ṭuanmi, manager ṭuanmi na thiam caah a si men ko lai ee. Qualify na qualify caah a si men ko lai ee. Nawl kan duhmi te cu na philh lo dingmi cu Bawipa nih ka miphun A harsami, a thei lomi, a thiam lomi bawmhtu dingah Bawipa nih hika hmun ah a ka chiahmi a si ti hi zangfahnak tein nan philh lo dingah nawl kan duh ko hna. Nehemiah hi Keimah ca cun a herh lo, ka miphun bawmh a hau lo ti sel nuam te um ko lai. A siangpahrang inn i zingkhan in a ṭhutnak kha a khat a chiahtak i Jerusalem khua bak ah va kal hi. Jerusalem bak ah va kal i Jerusalem rem ding ah ai thawh hi. A thlacam bu in, rawl ulh bu in, miphun dawtnak le zawnruahnak he i pumpeknak he ai thawh tikah cun Bawipa nih thluachuah a pek i a chimmi vialte tlam a tling. A minung vialte nih Judah mi vialte nih hin a chimmi paohpaoh hi vawlei an tlakter lo. A chimmi ning tho usih. Nehemiah hmanh nih hin Susa khua cung siangpahrang in a rat ahcun tho usih, ṭuan usih an ti, an kut an i ṭhawnter e ti. An kut lawng an i ṭhawnter, an kut lawng an i ṭhawnter lo, an ke zong an i ṭhawnter i an thinlung zong an i ṭhawnter. An dihlak in an i ṭhawnter. Lungtho tein an tho i anmah le anmah he aa naihmi vampang vialte kha hika le hika le kanmah chungkhar, hi vialte kanmah chungkhar, hika vei kanmah chungkhar nih kan remh lai an ti dih. An rak ti i cuticun het chiat an remh. An remh lawng si lo. Cu chungah cun an ral hna nih hin Judah mi pawl an tho cang hih an ti. An tho cang hih. Zuan hnawh hna usih, hrawh hna usih. An remh khawh nakhnga lo ding caah harnak pe usih. Dawn hna usih an ti i dawnkhannak rian an ṭuan. An remh khawh lonak ding caah heh chiat tiah rawhnak khua an khang. Tlam a tlin nakhnga lo caah thil ṭhalo khua an khang. An kham hna. Sihmanhsehlaw an kal chih peng ko. A donghnak ah ka relmi ah khan zeidah an tuah? Rianṭuantu pawl nih khan an kut pakhat in rian an ṭuan i ti, an kut pakhat in zeidah si vainam an i put. Kut khat in tlakrawh cu a ti lo na tein kut khat in rian an ṭuan ti. An kut pakhat in rian an ṭuan i an kut pakhat in hriamnam an i put ti ko hi hriamnam kha an i tlai ti. Tuak hmanh u. An i din lo, din lo in kut pakhat bak in rian ṭuan pa, kut pakhat in namte i put pa, vainam i put pa in rian an ṭuan cu. Tuak hmanh u. Nan mi tham i soi tuah u. Zei bantuk minung dan si e? Zeidan tuah? Cucu political lei he aa pehtlaimi mu, uknak lei, minung sinak lei, ram le miphun he aa pehtlaimi si. Kannih zong kan luat kho ve lo hi, kan luat kho ve lo. U le nau hna, fiang tein chim ka duh ko, fek tein chim ka duh ko. Vawlei vawlei tang in a chuak lo hi. Vawlei tang in a chuak lo. Vancung vancung zong in a tla fawn lo. Nangmah lawngte zong in na um fawn lo. Kanmah lawngte in kan um lo. Community in kan um. Kan chuahnak ram a um. Kan chuahnak ram a um. Vawlei tang in kan chuak lo. Vancung in kan tla lo. Community kan ngei, miphun kan ngei, vawlei kan ngei, ram kan ngei. Kan ngeimi um. Minung sawsawh kan si huai lo. Pathian fa kan si huai. Kan i van ṭhat khawh ning, kan i van ngeih khawh ning. Pathian fa kan si rih huai, vancung mi fa kan si rih huai. Hi tluk in a sunglawimi hi zeidah um ti hnga? Hi tluk in kan kut ah hin ṭhawnnak hi hi nakin a ngan deuh hi zeitindah um rih hnga? U le nau hna, a ṭhu sawsawh kho ding kan si lo hi. A ṭhu sawsawh kho ding kan si lo. Tuak hmanh u law, atu ah hin zeitluk in dah kan ram nih a herh i, kan miphun nih a herh i, kan vawlei nih a herh. Kan miphun nih kan i ṭhen kho lo. Khuaika na kal zong kei cu Chin miphun ka si lo na ti kho lo. Na kalnak kip ah kei cu I'm American na ti kho lo. I am African na ti kho lo cu. Africa mi ka si na ti kho lo. Thailand mi ka si zong na va ti kho lo. Tuluk mi pa ka si zong na va ti kho lo cu. Kawl mi hmanh ah khin kei cu Chin mi ka si na ti lai cu. I'm Burmese na va ti hmanh ah khin Burman na va ti kho lo cu. I'm Burman na va ti kho lo. Chin cu Chin na si ko. Na nah zongah, na ran zongah, na niam zongah, na san zongah. A zei na, Na sining kan thup kho lo, kan sining kan thup kho lo, kan zamtak kho lo, kan thuh kho lo u le nau hna. Kan sining te hi kan i fian a hau. Na sining taktak ka sining taktak hi na dirhmun ka dirhmun kan i fian a hau. Na tuah khawh le tuah khawh lo, na ngei le ngei lo, na thiam le thiam lo cung khan si ti lo, si ti lo. Kan sining hi kan thuh kho lo. Atu ah hin zei dirhmun ah dah kan um ti hi nai thup kho bak lo hi. Nai thup kho lo. Kan sining te hin Bawipa nih a kan aumi si. Kei cu Joseph kong hi kan Khrihfabu nih hin fek tein kan i tlaih zungzal ka duhmi si. Joseph kha tuak hmanh u. A u le nih an zuar. Egypt ram a va phan. Prime Minister dirhmun ah dir. A u le an i ton tikah ka u le i phuhrung hlah u. I phuhrung hlah u. Nan lungre thei hlah u. Nan ngaihchia hlah u. Ṭih zong ṭih fawn hlah u. Ka pa le chungkhar luatnak ding caah Bawipa nih hika hmun ah a rak ka thlahmi si ti ko hi. Joseph nih a tongh khawhnak paohpaoh ka thluachuah a hmu i Potiphar inn a luh in a tongh khawhmi a lamh khawhmi vialte thluachuah an hmu dih. Thluachuah an hmu dih. Khat le kap in Bawipa nih a umpimi a si caah Pathian nih a dirpi caah thluachuah a hmu. Pathian nih a dirpimi, Bawipa nih a umpimi Pathian fa vancungmi fa thluachuah a hmumi kan dihlak hi thluachuah a hmu lomi kan um lo. Kan dihlak i thluachuah a hmumi, thluachuahnak aa ṭem chihmi, ai phorh chihmi, thluachuahnak a kengtu Jesuh mui keng, Jesuh mui cuang kan dihlak hin kan si dih. Cutluk cun a sunglawimi, a ṭhawngmi miphun kan si i thluachuahnak phortu kan si i Joseph nih ka pa le chungkhar luatnak ding caah Bawipa nih a ka thlai ti na pa chungkhar na khuami na miphun luatnak ding caah Bawipa nih a ka thlah ti hi u le nau hna i ṭem chih bak usih i ṭem chih bak usih. Atu ah hin kan thinlung lawng si lo kan kut zong bak tak tin kan sam a hau. Kan luatnak hnga ding caah kan miphun a luatnak hnga ding caah kan kut kan sam bak a hau hi. Kan thinlung kan i ṭhawnter a hau hi. Kan ruahnak kan i ṭhawnter a hau hi. A ṭhu sawsawh kho ding a si lo hi. Cucu kan vawlei nih a kalpimi kan dirhmun kan miphun sinak nih a kalpimi si. Cu lawng cu si lo ee. Cu lawng cun kan iter lai lo. Thlarau mi fa kan si caah hin thlarau mi fa kan si caah kan dirpi taktak dingmi Nehemiah nih hin a miphun dawtnak thinlung pakhat lawng in a dir lo. A miphun zawnruahnak pakhat lawng in a thazaang chuah lo. Zeidah tuah hmasa? Rawl a ul hmasa hi. Bawipa hmai a kawl hmasa hi. Pathian hmai a kawl i rawl a ul i a miphun ca a ṭap bak hi. A miphun ca a mitthli thlak. Zeitluk in dah kan miphun caah kan mitthli kan thlak zong a hau cu. Kan ṭah a hau cu. Rawl kan ul a hau cu. Cucaah kan miphun ca lawng khi va si hlah seh, um rih ko seh. Kanmah pumpak hrimhrim in kan thlarau a ṭhan nak hnga ding. Hi vialte minung hi ka kan rat hi kan ra sawsawh lo. Khrihfa kan si caah ZBC chungtel kan si caah zarhpini pumh a si caah kan rat sawsawhmi a si lo. Kan ratnak hi a sullam a um. Lente kan rak i celh lo. Hui le kom he kan rak i tong lo. Chungkhar he kan rak i tongmi si lo. Fellowship kan ratmi si lo. Hawikom hmuh duh ruangah kan ratmi si lo. Kan ratnak hi a sawsawh a si lo hi. Kan caan pek in kan inn kan lo kaltak kan rian kaltak in Bawipa thangṭhat a hau. Zarhpini Bawipa thangṭhat a hau. Thlarau tirawl ei a hau kan ti. Pathian thangṭhat dingah kan ra. Pathian biak dingah thlarau tirawl ei dingah kan ra. Thlarau ral doh dingah kan ra. Pathian bia in i thuam dingah kan ra. Thlarau tirawl ei dingah kan ra. Bawipa he i ton dingah Bawipa hmai hmuh dingah kan ra. Pathian i hawikomh ding ah kan ra. Cucaah u le nau hna, tu chun a kan ran hnawhchanmi thlarau ral dohnak ding caah Pathian thil thuam in i thuam dingah thlarau thil in i thuam dingah kan ra i kan ratnak a sullam kan nunnak ah hin zeitluk in dah hmunhma a ngeih zeitluk in kan i thuam khawh complain nak sawsawh in kan ra Mi palhnak tlaihnak sawsawh in kan rat. Mi chambaunak cawihpiak sawsawh ding kan rat. Cu vialte kha thlah tak in Bawipa na bia ka theihter ko, na aw ka theihter ko. Bawipa hmai hmuh dingah kanmah personal tein Bawipa hmai hmuh kha i zuam hram hna usih. Pathian hmai hmuh ding kha u le nau hna thinlung thleh in i zuam hram hna usih. Na thinlung na thleh in na bauh i Jeremiah sorry Nehemiah bantukin vancung Pathian hmai kawl in kan kal ahcun a miphun rian a ṭuanmi zong hlawh a tling i a thlarau zong a ṭhawng e. U le nau hna minung kan taksa le kan thlarau hi aa ṭhen kho lo i Chin miphun sinak le Zophei sinak hi nai ṭhen kho lo i phoih piak khawh na si lo i naa thihpi chih dingmi a si caah ṭhen khawh a si lo. Chin miphun nih ṭhen khawh na si lo. Cu ve bantukin Pathian thlarau he ṭhen khawh na si lo i Khrihfa sinak he naa ṭhen kho lo i u le nau hna i biatak hram hna usih. Na sining na pemh taktak ahcun kan miphun sining nangmah pumpak sining na dirhmun na pemh taktak ahcun cu nih cun an kalpi lai i biatak ram ah an luhpi ko lai. Moses hi sorry Abraham hi a sining bak a kal tak cu Bawipa aw a theih i Bawipa nih na khua na pa in kal tak law thluachuah kan pek lai ti i Bawipa aw cu a theih i a theih bantuk tein a pa in a kal tak bak a pa in a chuah tak i Bawipa nih kal a ti nang hmun a kal tikah thluachuah hmu ko cu Saul hi Khrihfa hremtu a si, thahtu a si. Khrihfa biatak tein a hrem hna. Ka ti kho tiah ai rua. Ka tuah kho tiah a rua. Rom ralbawi hna sinah mianhmai ka hmu tiah a rua. Farasi le Judah mi pawl, phungbia cawnpiaktu saya pawl sinah mithmai ka hmuh tiah a ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh nih tlaih cang ning a ti i a sam tom bakin a hnuh i vawlei ah a teng i Saul zeicahdah na ka hrem ti ko. Zeicahdah na ka hrem a ti Bawipa ahodah na si ti na hrem lengmang mi Jesuh ka si ti. Bawipa aw a vun theih bakin cun a nunnak ai let bak. Hremmi ah ai chuah ṭhan cang u le nau hna. Na dirhmun nai fiang taktak maw? Kan sining i fiang taktak u si law hremmi ah i chuah ve ko u sih. Kan nunning hlun vialte kha kan senior pa nih kaltak nun kaltak nun tiah tam lak te au cang au cang. Zeidah lawh cio te hnga kan nunnak ah hin zeidah lawh cio te hnga kan sining i fiang taktak u si law u le nau hna kan kut sam u sih kan miphun cak kan ram cak kan kut sam u sih dollar phang kun a chuahmi hi man a ngei tuk man a ngei tuk Bawipa caah na nun na pek i na nun na thlehmi hi Bawipa ca Bawipa hmai a sunglawi tuk na thlarau ca tirawl a si na nun kan nun thlengtu a si i biatak hna u sih. Hi pemhnak nun nih hin mi nun a thleng i a kalpi ko ee u le nau hna. Daithlang hlah u si a daithlang ko ding kan si lo hi kan sining pemh bu tein Bawipa hmai kawl in kan nun thleh in rawl ul thlacam in ṭah bu in kan miphun caah kan ram caah kan Khrihfabu caah na thlarau caah na zumhnak caah fakpi in i pe usih law hmainor hna usih ti hi tuchun ah kan i ruah khomi si seh law kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Yeah. Tuchun Bawipa Pathian hmai ah Thlathiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in mipum in siseh online in siseh thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak umpinak hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.